hata ni debata nagabe turpuk jamita sadarion. Ima na sian buku panurirang Jesaya. Mamuka mai di Jesaya ono pulonom ayat 22. Jesaya ono pulonom ayat 22. Songonon ma didok disi. Ayat songon akka langit nai baru do tano nai baru. Si bahinokku akka nahot tok tong jong di jolokku ninna Jehova. Suang songoni jong pinoparmuna dohot guarmuna. Ido sahatna. Turpukan ma hata na berpudi na tersurat di buku panurirang Jesayaon. Di jolo ni turpukan ditaringoti do uhum parpudi. Lapatanna dia risogoti adong do parhuman parpudi si bahen ni Jahua tusude jolma na tinopanai. Sianon bototta dang salileng nahita jolma di tanaon alani hobat du naniulan nabe do jalotta sian Tuhani. Hobat du sima naing berengotta turpukon. Didok tu akana hot jong di jolo ni Jehova. Lapatanna tu akana persea jala nasoolo manadikon Tuhani nangpe tumaon na persuk ala nihap perseon nai. Bahenon na manasida tu langit nai baru dohot tano nai baru. Tajaha mai dipangukapon 21 ayat sada. Lapatanna tuinganan nang pinarade ni debata ima hanguluan nasa leleng ni leleng na. Jala akka pinopak nasida pe hotdo di jolo ni Jehova. Jala nanggoak nasida pe hotdo. Lapatanna malu ado nang akka pinopak ni naporsei sian paruhumani. Nanggoak nasida pe dang pesan manang mago sian portibion. Gabe hotdo sa leleng-leleng na. Di langit dohot di tano ne barima nasida marsoba di adopan ni Jehova sian bulan tu bulan jala sian ari sabat tu ari sabat. Lapatanna terus manurus nama nasida mamuji Tuhani matlas ni roha jala marolopolop sa leleng ni leleng na. Alai akapat jahati gabe bakke do nasida jala dibahen tuapi naso olo mitop gabe hagigian nasida dinasa manisia. Lapatanna haporsuon dohot hamatean nasa leleng ni leleng nama jabat nasida. Ia paruman sogoti matlaku doi nang tuhita akan namangulu dope nuaengon. Jala dang taboto adigan maro paruhuman sogoti. Topudoi sian naso panagamatta. Suang songoni hamatiani dang taboto adigan hitamate. Sa guru di debata do ngulutta. Alani adong do sukun sialusatta tudiaho dung mateho sian turpukon nungatakas taboto. Hola dua do inganan na pinarade ni Tuhani dung masa paruhuman ima hanguluan nasa leleng ni leleng na dohot hamatean nasa leleng ni leleng na. Tu dia do dipilit ho molo neng tuhangulu ako hot maho jong di jolo ni Jehova. Porsea maho tu ibana benget maho molo masa hapersuhon jala ulama akalomo ni roha ni debata sa leleng ho mangulu di tanaon. Saibut jumaho rasi rasa mate dungi jaloonmu matupal hanguluani. Amin. Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Saya pahot mahami di haporseon nami tuho asa unang ho na uhum hami tuhamatian nasa leleng ni leleng nai. Amin.